بسم الله الرحمن الرحيم. بالله يا زوار بالله يا زوار قبر محمد السادة والسيدات ضيوفنا الأفاضل ضيوف المركز زملاء زميلاتي الزملاء من الأسرة الإعلامية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بكم إذا جميعا بمركز البحث في الأنثروبولوجيا الاجتماعية والثقافية، ونرحب باسمكم أيضا جميعا بالشيخ خالد بن تونس الذي يصنع الحدث اليوم كما صنعه منذ سنة تقريبا يوم 8 ديسمبر 2017 عندما قام بتقديم مبادرة لدى الجمعية العامة لهيئة الأمم المتحدة في دورتها 72، حيث تمت المصادقة بالإجماع من قبل الدول الأعضاء 193 دولة عضو في هذه الهيئة على المبادرة، وهي تتجسد في ترسيخ وتكريس يوم 16 ماي من كل سنة كيوم للاحتفاء بمفهوم أو بالعيش معا في سلام، وهي تحديدا موضوع المداخلة التي سيحدثنا عنها اليوم الشيخ خالد بن تونس. أولا بعد تحياتي والترحاب نرحب بالجميع بجميع الضيوف، طبعا الشيخ خالد بن تونس الذي نرحب به اليوم كل الترحيب في الكراسك، نعتبره أحد الأصدقاء القدماء في مركز البحث في الأنثروبولوجيا الاجتماعية والثقافية. Nous souhaitons la bienvenue au monsieur le consul général et madame la directrice de l'Institut Cervantes et tous les invités du CRASC aujourd'hui. Alors, اليوم لا أريد أن أكون مطولا في هذه الكلمة ولكن أريد أن أسجل الحدث. اليوم وهران في هذه الأيام القليلة الماضية تسجل حدثا عالميا. وهران في الأيام الماضية هي مدينة العيش المشترك بسلام. البارحة عشنا جميعا حدثا عالميا لم يحدث في أي دولة عربية أو إسلامية وحتى في العالم، وهو تطويب رهبان آثر أن يكونوا أن يعيشوا أن يقدموا أجسادهم وأنفسهم فداء لهذا البلد مع من كانوا يعيشون معهم في الجزائر إبان العشرية السوداء. واليوم إذ نحتفي بهذا الحدث الذي بدأ فكرة بسيطة يوم في 2014 من وهران أيضا انطلاقا من مبادرة الشيخ خالد بن تونس لفكرة العيش المشترك بسلام، ها هو اليوم يصبح 16 ماي من كل سنة يوما دوليا للعيش المشترك بسلام. أيضا اليوم عشنا حدثا آخر صباحا، وهو تقديم
تقديم اثنين من علماء الرياضيات وهو فيلاني السيدي فيلاني وأصحاب جائزة فيت وجون بون شو من الفيتنام من جامعة شيكاغو اللذين قدما اليوم أيضا مداخلة أمام الطلاب في جامعة ليستو. ونحن نذكر أن الزاوية العلوية ومن خلالها الشيخ خالد بن تونس قد قدموا في الصيف الماضي في جويلية الماضي أن كلوب انترناسيونال ملتقى دولي حول الرياضيات والعيش المشترك بسلام. إذا نحتفي اليوم بهذا الحدث الجليل في وهران وأيضا نحتفي بهذا الأستاذ الجليل والشيخ الجليل الشيخ خالد بن تونس في الكراسك اليوم. وقبل أن نفتح له الباب ليتكلم عن التجربة، ليتكلم عن الروحانية، ليتكلم عن العيش المشترك بسلام، لدينا مسألة بروتوكولية بسيطة أننا نوقع معه من خلاله بين الكراسك ومؤسسة جنة العارف اتفاقية شراكة، لأننا سنشتغل على الموضوع وحول الموضوع من خلال دراستنا الاجتماعية والأنثروبولوجيا، وخاصة سنعمل من خلال علاقاتنا مع المؤسسات المعنية وخاصة مؤسسات التعليم العالي والتربية الوطنية لنحاول أن نقدم موضوع العيش المشترك حتى يكون موضوعا في برامجنا ببرامج أطفالنا وبرامج الأجيال القادمة. سنوقع هذه الاتفاقية الآن ونقدم درع الكراسك للشيخ خالد بن تونس احتفاء بوجوده بيننا، فليتفضل. مشكورا قبل أن نبدأ هذه المحاضرة. فوالا، هذه المناسبة أيضا نقدم لك الدرع الكراسك. الدرع الكراسك يمثل الجزائر، يمثل الجزائر، ونحن في شهر نوفمبر الذي مضى علينا بقليل بأيام قليلة، وشهر ربيع الأول لشهر مولد النبي عليه الصلاة والسلام، وهو أيضا شهر تقديم لا بروبوزيسيون دي فونسون دي فونسون زين. فوالا، تفضل. السلام عليكم. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. بونجور أتوس يا توت. إني فخور بهذا اللقاء الكريم و بمقابلتي الحضور. أتمنى إن شاء الله أن نحقق هدفنا وأن يكون العيش معا فيما بيننا حسا ومعنى أن يتحقق في أخلاقنا وتفكيرنا ومعاملتنا مع بعضنا البعض ومع الكل. كل بدئ كل من آدم، يقول عليه الصلاة والسلام، وآدم من تراب. العيش معا يذكرنا على أن
العائلة أو الأسرة الإنسانية على أن الأسرة الإنسانية الذي كرم ولقد كرمنا بني آدم الله سبحانه وتعالى كرم بني آدم ضبط اللغات خاصة الضيوف الضيوف عندنا ربما يعني كانوا في العشي معا وأظن كثير منكم يفهم اللغة الفرنسية من أحسن ربما نتكلم بلغة حتى الحضور اللي هو معنا الإجباريين يستطيعون يستمدوا من هذا الملاقاة إلى ركب وفي Tout d'abord, je vous souhaite la bienvenue et je suis impressionné par l'ensemble des personnes et des spécialistes, notamment en histoire et dans ce lieu que j'ai vu naître. Et je suis heureux aujourd'hui de constater qu'il a pris de l'extension, qu'il a grandi et tout ce qu'il procure pour cet héritage commun qui nous est cher, comment alimenter les consciences afin que les hommes puissent relire l'histoire différemment. Quand je dis différemment, il y a beaucoup de choses qui aujourd'hui, comme s'il y avait une histoire parallèle, qui sont cachées. Et que seulement la recherche et l'obstination des chercheurs, des scientifiques, peut nous révéler. Notre pays s'est illustré, et la preuve, c'était les deux journées dans cette ville de Rondy d'hier et d'avant-hier. Elles nous ont apporté la conviction que ce pays a mûri. Et dans cette maturité qu'il a atteinte à travers une douloureuse expérience qui a failli le détruire, s'en sort encore plus grand parce qu'il a proposé à travers la résolution qu'il a menée jusqu'au bout au niveau des Nations Unies, il a proposé un concept. Un concept qui s'appelle le vivre ensemble en paix, qui aujourd'hui a été non seulement avalisé, accepté, reconnu par les 193 pays ou États qui composent l'Assemblée générale des Nations Unies, mais qui va bien au-delà, puisque les deux journées qu'on vient de vivre à Rouen. À l'origine, c'est ce concept du vivre ensemble qui nous a permis de poser les jalons pour arriver à la béatification de ces 19 martyrs chrétiens dont l'ensemble de tous ceux, les martyrs qui ont donné leur sang pendant les décennies noires, ce qu'on appelle les décennies noires. Donc ce concept du vivre ensemble nous a permis de réellement le transformer en réalité. En réalité humaine, en réalité sociale, en réalité politique. Et j'espère encore plus loin. Nous avons par exemple un pays comme l'Éthiopie, il y a à peine 2 mois, le gouvernement éthiopien a décidé de créer un ministère de la paix et du vivre ensemble. Donc, c'est quand même quelque chose qui nous honore. Il y a un pays africain, le premier au monde, qui vient d'ouvrir la brèche quelque part, et de faire tomber un tabou.
le vivre ensemble et la paix méritent qu'on leur donne une institution, méritent qu'on leur donne et qu'on crée des chaires au niveau de nos universités. Elles méritent qu'on enseigne dans des académies. Elles méritent d'être introduites dans l'éducation de nos enfants, dans les programmes éducatifs de nos écoles. Et cela partout dans le monde. Ce concept, il est utile à différents niveaux, philosophiquement, spirituellement, socialement, économiquement. Il permet de créer des liens. Il permet d'aller au-delà de ce que, de ce que les hommes, des murs qui se sont créés les uns par rapport aux autres, de créer des ponts d'échange, des ponts qui peuvent aider chacun à profiter de l'autre. La vie, elle est toujours dans l'échange. La hayat mubadala. Mutakamila. C'est un échange permanent où chacun prend ce qu'il a, ce dont il a besoin, tout en donnant à l'autre la réciprocité. Ce concept, il nous indique peut-être une autre vision de nous-mêmes et une autre vision de la gestion du monde. Jusqu'à aujourd'hui, la gouvernance du monde s'est faite à travers un système pyramidal. Le système pyramidal, c'est quoi? C'est que la pyramide a une base et elle a un sommet. Donc le sommet est occupé par qui? Par ceux qui détiennent le pouvoir, les avoirs et la distribution des biens. Et la base est là pour soit subir ce qui vient d'en haut et en même temps réagir à vouloir aller vers le haut. Donc c'est une situation de conflit permanent qui agite la société en permanence. Parce qu'elle est basée sur un concept forcément de concurrence, et on l'appelle bien la hiérarchie sociale. Et on situe les hommes par rapport au degré où ils se trouvent. Plus vous êtes haut dans la hiérarchie, plus vous détenez les avoirs, les honneurs, les pouvoirs, etc., etc. Alors que le système du vivre ensemble, en paix, c'est un système séculaire. C'est la sphère, c'est le cercle. Et le cercle, c'est quoi? C'est que si vous prenez là où vous posez le doigt sur la circonférence du cercle, que vous prenez le point qui est en haut ou celui qui est en bas, vous devez commencer quelque part, et ce quelque part par lequel vous allez commencer, qui est le 1, quand vous faites le tour du cercle et que vous revenez à lui, il est à la fois le début et la fin. Le concept du cercle nous invite à une autre vie. Cette vision où le premier d'entre nous et aussi le dernier nous sont fournis par les qualités, les valeurs de ce que nous produisons, de ce que nous apportons à la totalité de ceux qui composent le cercle. Et nous sommes aussi en faible, nous avons aussi nos faiblesses, nous avons aussi des attitudes parfois négatives, nous avons des peurs. Donc, chacun de nous est à la fois, contient en lui le positif et le négatif. Il est à la fois premier et à la fois dernier. À chacun de nous
de travailler sur le côté positif qui l'anime. Mais tous, nous sommes égaux en tant qu'êtres humains sur le même principe. Religieux ou non religieux, croyant ou non croyant, blanc ou noir, nous sommes des êtres humains avec cette double réalité qui nous habite. Et là, le cercle nous amène à nous regarder différemment. Parce qu'en disant, la société, le point qui est là aujourd'hui, la civilisation, la société qui domine aujourd'hui, un jour, forcément, par la dynamique du cercle, les choses vont tourner. Il n'y a personne qui est resté pour l'éternité en haut du cercle. Forcément, un jour, il sera en bas. Mais celui qui est en bas, est-il moins que celui qui est en haut? Non. Parce que celui qui est en bas est celui qui porte tous les autres. Le point sur lequel le cercle tourne, le point du bas, va être l'endroit qui va porter l'ensemble de cette réalité unitive qu'on appelle l'humanité. Donc le cercle nous permet de personnaliser, identifier cette humanité comme un corps. Dans chacun, chaque être est une cellule. Dans chaque peuple, chaque civilisation est un membre. Chaque culture, un organe, un corps, né en bonne santé, que dans la mesure où tous les membres qui le composent, tous les organes qui le composent, travaillent ensemble pour le bien-être du corps. S'il y a une partie du corps qui décide de jouer seul, qu'est-ce qu'il arrive au corps? Il tombe malade. S'il y a une partie de ce membre, d'un membre du corps qui est blessé, la fièvre envahit le corps tout entier. Donc nous avons intérêt à regarder l'humanité comme un corps, comme une réalité unique. Nous devons lui donner un statut juridique, un statut qui la rend visible à nos yeux et surtout à nos enfants, aux générations à venir, pour qu'ils puissent construire sur ce concept leur avenir ensemble, l'un avec l'autre et pas l'un contre l'autre. Donc plus que jamais, ce concept du vivre ensemble nous invite à une remise en question de notre propre vision de nous-mêmes et de l'ensemble de ce corps qu'on appelle l'humanité. Je me souviens en Turquie, à Istanbul, en 2016, en juin 2016, fin mai, le 24 mai, du 24 au 26 mai, il y a eu le premier sommet de l'humanité à Istanbul. Et nous avons fait cette proposition. Il y avait à peu près, il y avait le secrétaire général, il y avait plusieurs chefs d'État, quelques rois, et les représentants de pratiquement tous les pays étaient présents, et 4000 ONG. Et à main levée, quand on a fait la proposition au secrétariat général, en disant, il est temps aujourd'hui que nous y prenions la décision de faire de l'humanité un camp de changer le concept. Aujourd'hui, l'humanité pour nous se définit comme un concept philosophique. Il n'est pas palpable, il n'est pas. Lui donner un corps, le rôle physique, lui donner un corps juridique, social, politique. Pourquoi? Afin que plus jamais, on puisse en réfléchir. Que l'humanité puisse avoir une langue pour parler.
des gens qui la défendent. Donc que l'humanité puisse se défendre de l'inhumanité, de l'agressivité, d'où qu'elle vienne, qu'elle soit politique, qu'elle soit religieuse. Si demain un leader religieux prend la religion et en fasse une idéologie pour agresser l'humanité, eh bien il trouvera devant lui une humanité qui puisse se défendre, parler. C'est pas des états, c'est une humanité. Une langue, elle a une langue, elle a une parole et elle a juridiquement un statut. Donc, je vous dis les possibilités qu'il y a derrière ce vivre ensemble. C'est pas, nous n'avons pas voulu de ce vivre ensemble créer un événement. Encore une journée parmi les journées qui existent dans le monde, ou le calendrier des Nations Unies. Mais de faire de cet événement un avènement, un début. Pas une finalité, mais un début. Un début d'une nouvelle conscience pour les générations à venir. Je sais qu'aujourd'hui, ça nous paraît quelque chose de lointain. Quand en 2014, comme on vient de le dire, cette idée est née dans votre vie, ici à Rouen, en octobre 2014, et qu'il y a eu cette première élan de faire cette proposition aux Nations Unies, il y avait en tout et pour tout 3600 personnes qui ont signé la pétition. Et personne de ceux, je suppose, qui l'ont signé, ne pouvait affirmer qu'un jour elle serait une réalité, y compris moi. Et pourtant, 4 années après, on constate que c'est une réalité. Elle est devenue une réalité. Et une réalité reconnue par tous. Mais si on reste avec le constat qu'on a réussi à créer une journée sans lui donner la dynamique, l'essence dont elle a besoin, le sens dont elle a besoin pour continuer à vivre et progresser, sans qu'on la traduise au quotidien dans l'éducation de nos enfants, de la maternelle au primaire, au secondaire et même l'université. Je dis, pourquoi pas de chair? Pourquoi il n'y a pas une académie? Alors qu'il y a des académies de billard, il y a des académies de je ne sais pas quoi, des éleveurs de pigeons. On a toutes sortes de choses. Mais vous ne trouverez nulle part. On en parle, oui, on en parle. Le Costa Rica, par exemple, j'ai visité le Costa Rica, le président, l'ancien président du Costa Rica, le président Sanchez, était à l'origine de cette idée d'une académie de paix avec les Nations Unies, mais ça s'est jamais, cela n'a jamais été concrétisé. Donc, comment se fait-il que la paix n'a aucun lieu, n'a aucune institution digne de ce nom qui la représente, qui l'apporte? Prenons, dans chaque pays, il y a le ministère de la Défense. Dans notre pays, avant, on disait, on ne cachait pas au moins. On était honnête, on disait le ministère de la guerre. Aujourd'hui, on a changé de nom, on dit ministère de la Défense, etc. Ministère de stratégie. Bon. Mais la réalité, c'est que la guerre a ses institutions. La guerre est quelque chose qui est enseigné. C'est une tactique, c'est une pratique, c'est tout ce que vous voulez. Mais la paix, elle est enseignée nulle part. Il n'y a pas de diplomatie de paix. Si, les Nations Unies. Mais aucun pays n'a réellement... le Canada le gouvernement canadien vient de créer une cellule qui travaille sur la diplomatie de vivre ensemble. Et c'est récent. C'est depuis qu'il y a la résolution est passée dans le Canada et nous avons au Canada le premier observatoire international du vivre ensemble dans le monde.
qui vient, lui aussi, et Tonneuf, il vient d'être créé. Donc, vous voyez tout le travail qu'il y a à faire. Et moi, je parle à David, d'où est partie cette idée. Comment se mobiliser pour qu'aujourd'hui, cet événement qui vient de se passer il y a 2 jours, qui a donné encore des lettres d'or à ce vivre ensemble. C'est devenu, c'est transformé dans une réalité. Il a cassé un tabou. Parce que c'est un tabou. La béatification de moines et de personnalités, évêque de Paris, l'évêque de Paris, non, excusez-moi, de Rome, avec la présence d'un envoyé spécial du Vatican et de représentants de tous les ordres religieux auxquels appartenaient les moines et les sœurs. Donc c'est un événement capital dans un pays, pour la première fois, dans un pays arabe et musulman et africain. Ses conséquences sont énormes sur l'image du pays, sur cette ville d'Oran, qui montre que ce pays est dans l'ouverture, ce pays c'est devenu dans l'accueil. Les gens sont partis ici en pleurant, toutes les familles qui sont les membres des familles qui ont accompagné. Ils nous ont accompagnés pendant ces journées ici à Oran, étaient touchés par l'hospitalité, par l'accueil, le corps diplomatique qui était présent. C'est un témoignage qui redonne une autre image de notre pays, une autre image de votre ville. Il faut que vous en soyez conscients, et notamment, les chercheurs, les universitaires, les enseignants, pour le communiquer à nos enfants et leur dire l'importance de se vivre ensemble et les conséquences sur la réalité de nos échanges, de notre pays avec l'Europe, mais aussi avec la profondeur du continent africain. Parce qu'il y avait aussi les chrétiens d'Afrique qui étaient présents, qui ont célébré avec nous, qui ont chanté. Et l'Algérie représente quelque chose dans ce continent africain. Elle a un leadership. Cette ouverture interreligieuse, cette acceptation de l'autre, permet de mettre notre pays en dialogue. C'est pas par orgueil que je vous dis ça, et vous comprenez, je pense. Je vous dis, c'est pour que ce pays soit prêt à donner le meilleur de lui-même et à échanger avec le monde entier sur ce principe du vivre ensemble, de cette économie solidaire, circulaire, où chacun trouve, parce que les intérêts sont différents, comme dans un corps, une main ne joue pas, on ne va pas préférer la main droite à la main gauche, ou l'œil droit à l'œil gauche, ou le pied droit au pied gauche. C'est un non-sens. Dans un corps, les membres sont solidaires, partageant le bienfait, tout en travaillant pour le bien général de tous. Chacun tirant de ce bien général le bien qui lui revient de droit, le respect de l'autre, la dignité de l'autre, pour l'intérêt. C'est la matière. C'est très important que nous ancrons dans l'esprit de nos enfants très jeunes cette notion de l'altérité. Que l'autre
fait partie de nous. Dans le sens où ce nous-mêmes, c'est représente cette culture qui passe du jeu au nous, cette culture individualiste vers une culture de l'ensemble, vers des valeurs universelles. La culture du jeu, c'est quoi? C'est la culture de l'horizontalité. C'est-à-dire que nous développons, nous créons des... Oui, une économie qui grandit à, on l'appelle, quand on parle des pays qui se développent, etc., on parle des pays à deux chiffres. Ça, c'est l'horizontalité des choses. Mais il y a aussi la notion de la verticalité. C'est-à-dire, un développement d'une nation ou d'un pays qui se fait que sur le plan de l'horizontalité tue son humanité. S'il ne prend pas en compte la verticalité, les valeurs, s'il n'enseigne pas les valeurs à sa société, s'il la transforme uniquement en consommateur, une consommation effrénée, produire pour consommer, nous perdons le sens de l'humain en nous. Nous nous transformons en un estomac, c'est-à-dire sur à remplir quelque chose qui se vide aussitôt rempli. Donc, les valeurs pour revenir à la verticalité. Les deux, on a besoin de développement économique. Certains pays sont allés plus loin que ça. Mais malheureusement, qui les écoute, c'est de tout petits pays, le Népal, le Bhoutan. Eux, ils ne parlent pas de produit national brut. Ils parlent produit bonheur brut. Qu'est-ce que nous produisons comme bonheur pour nos citoyens? Ce n'est pas le produit national, c'est le bonheur national qui compte pour eux. Ça nous paraît tout à fait illusoire, tout à fait... comment peut-on... Oui, c'est peut-être une notion à laquelle il faudra revenir. D'abord, le bonheur des citoyens. Que chacun reçoit sa part. Sa part de dignité. Sa part d'humanité et sa part économique. Tous ces mots semblent aujourd'hui, comme je vous dis, utopiques. Oui. Oui. C'est des mots utopiques. Oui, c'est le rêve. Mais un rêve partagé par plusieurs devient une réalité. Si nous rêvons d'un monde qui change, si nous donnons, et je commence par vous, ici, si vous voulez donner à votre ville cette réalité, il faudra y travailler. Si nous voulons donner à ce pays cette réalité, il faudra y travailler. Et travailler, c'est l'éducation. C'est dans les écoles. C'est aussi dans nos mosquées. Dans nos églises. Il n'y a plus de synagogue, malheureusement. Mais c'est d'être, c'est aussi dans notre propre développement économique, dans notre agriculture. Une agriculture du vivre ensemble au pays, ce n'est pas une agriculture industrialisée. C'est une agriculture respectueuse de la terre, parce que ce vivre ensemble, c'est aussi intègre les autres règnes. La terre aussi vivante. C'est du minéral, mais c'est du minéral vivant. On ne peut pas tricher avec la terre. En l'empoisonnant, elle nous renvoie ce qu'on lui met dedans. Et puis, il y a les autres règnes, le règne animal, le règne végétal. Savez-vous que 80% des insectes disparaissent?
C'est une catastrophe à l'échelle humaine. Parce que si vous prenez, qu'est-ce que c'est qu'un insecte? Prenez une abeille. Prenez une abeille. Elle pèse rien. Mais dans l'économie du monde, dans la procréation du vivant, elle a un rôle capital. Sans elle, nous n'aurons pas de fruits. Parce qu'en décrivant chaque fleur, elle pollinise. Et c'est grâce à une abeille ou à un insecte, quel qu'il soit, qu'on a de fruits. Donc regardez l'importance d'un insecte sur eux, directement. Et vous pouvez prendre n'importe quoi, un ver de terre rend la terre vivante, parce que la terre qu'il retourne représente des millions de tracteurs. Le travail que font les insectes, l'homme ne peut pas l'égaler, même avec sa haute technologie. Il ne peut pas le faire. Il ne peut pas l'égaler. Donc, revenons aussi à intégrer ce vivre ensemble en paix avec notre environnement. Cette approche nous invite donc à vivre dans le cercle, c'est-à-dire dans un maximum d'ouverture, qu'une partie du cercle, mais de vivre dans le cercle, dans la réalité universelle, comment vivre en paix avec nous-mêmes, nos semblables, mais aussi avec les autres, le minéral, le végétal, l'animal, afin que de perpétuer la vie et de la laisser à nos descendants. Le problème écologique, le problème de réchauffement climatique, la fonte des glaces, des pôles, tout ça va produire des problèmes inconcevables pour nous aujourd'hui. C'est un changement, un bouleversement total, qui en partie est dû à l'homme. Alors comment vont-ils faire face, ces générations, si dès maintenant nous prenons conscience et nous commençons à indiquer des directions vers lesquelles ils puissent se diriger demain, leur laisser un capital qui s'appelle le vivre ensemble en paix. Je vous remercie.